mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, jemaat GBKP Cengkareng. Selamat malam untuk kita semua, selamat beribadah. Hari ini kita masuk ke pekan doa kita yang keempat dengan tema Ertoto ras Pengalamen yang akan dilayani oleh Pendeta Asnila Beru Tarigan. Dengan tema Ertoto ras Pengalamen ini, mungkin seringkali kita mendengar pengalamen. Pengalamen. Pengalamen ini kan artinya memaafkan, ya, Bi, ya. Mungkin terlihat gampang bagi kita, namun sulit sekali kita melakukannya. Seringkali kita berkata sudah memaafkan, namun di hati kecil kita ini seringkali kita masih mengungkit-ungkit kembali kesalahan teman-teman kita. Jika Allah kita yang begitu luar biasa, yang memiliki semuanya, bahkan seisi dunia ini, sudah mengampuni kita, jadi kita pun harus mengampuni orang lain. Jadi kita mau menyatakan hari ini bahwa Allah itu begitu baik, sungguh baik bagi kita. Kita nyanyikan lagu Allah Itu Baik, Sungguh Baik Bagiku. Allah itu baik, sungguh baik bagiku. Itu baik, sungguh baik bagiku. Ditunjukkannya kasih setianya. Dia menyediakan yang kuperlukan. Menyatakan kebaikan. Menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikannya padaku. Kita nyatakan kasih setianya tak pernah berubah. Kasih setianya tak pernah berubah. Dulu, sekarang, dan selamanya. Haleluya. Ajaiblah kuasa dalam nama-Nya. Yesusku luar biasa. Kita nyatakan sekali lagi, Allah itu baik, sungguh baik bagiku. Allah itu baik, sungguh baik bagiku. Ditunjukkannya kasih setianya. Dia menyediakan yang kuperlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikannya padaku. Kasih setianya tak pernah berubah. Kasih setianya tak pernah berubah. Dulu, sekarang, dan selamanya. Haleluya. Ajaiblah kuasa dalam nama-Nya. Yesusku luar biasa. Yesusku luar biasa. Haleluya, Allah kita sungguh luar biasa bagi kita. Mari kita menyiapkan hati kita untuk memasuki ibadah. Kita mau menyatakan bahwa kekuatan hidup kita hanya kita dapat di dalam Yesus. Yesus yang tidak pernah meninggalkan kita, setia menopang kita. Di dalam keadaan apa pun, Dia selalu ada bagi kita. Kita mau mengangkat lagu penyembahan kita, Kekuatan di Hidupku, Kudapat Dalam Yesus. dalam Yesus. Berseru, berharap dalam Yesus. Kita nyatakan sekali lagi, kekuatan di hidupku kudapat dalam Yesus. Kekuatan di hidupku kudapat dalam Yesus. Dia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku. Berseru, berharap dalam Yesus. Ajaib Kau Tuhan, penuh kuasa. Ajaib Kau Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku, tak akan goyah selamanya. Ajaib Kau Tuhan, penuh kuasa. Ajaib Kau Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku, tak akan goyah selamanya. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Sibengketi ka me pekan doa berngi si peempatken. I bas pekan doanta berngi enda, iajuk kita kerina guna megegeh i bas ertoto man Dibata, bage pe sialemen salah kempak temanta manusia. Dibata si Badia e nggit ngaloken pertoton kalak perdosa erkiteken AnakNa Jesus Kristus si enggo ngalemi dosanta. E maka sura-sura Dibata, segelah arah ketutusenta ertoto, e jadi gegeh man banta, guna nggeluh sialem-alemen salah kempak temanta manusia. Mari dage sipersada ukurta, radu ras kita ertoto man Dibata arah paksa teneng, paksa teneng si benaken. Dibata Bapa kami si ringan bas kemulian Surga, Bapa si sembah kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, atankenNdu denga kami bengket ku bas berngi si peempatken pekan doa kami. Tuhan, ngendes kami man baNdu, alu bulat ukur kami reh ertoto ku adep-adepenNdu, Bapa. Maka Kam si ngkuasai pusuh peraten kami pribadi lepas pribadi. Maka kami pe banci ngikuti kebaktin enda, mulai pemenana pertengahen seh kari pendungina, Tuhan saja si erkuasa. Terkhusus ertoto kami man pertua kami si mbabai liturgi, bage pe pendeta kami si nehken kataNdu. SerayanNdu enda enggo ersikap ngelai i bas berngi si sendah. Mari Tuhan, Kam si ngkuasai ia alu kuasa Roh KudusNdu, sehingga pertua kami si mbabai liturgi bage pe pendeta kami si nehken kataNdu. Banci ia mbabai kai si niharus itugaskenna i bas berngi si sendah, dem alu pengarapen man Tuhan saja. Bujur Tuhan, kerina jemaatNdu si rumah bage pe si gereja si ngikuti ibadah enda, Kam si masu-masu kami kerinana. Enda me toto dingen pengendesen kami man baNdu, Tuhan. Reh kami ersembah ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami. Amin. Alu mehamat perpulungen ipindo kami tedis. Mari dage siendesken dirinta man Dibata, alu rende ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 270 bait si pemena ras si peteluken, ermengkah ras ertoto ipandu song leaderta. Kebaktin pekan doa berngi si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si jadi inganta nehken pertoton. I bas gelar Jesus Kristus si enggo ngalemi dosa-dosanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh i bas ertoto ras sialem-alemen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio ibuat i bas Kejadin 50 ayat 17. Tuhna kami mindo man bandu bagenda. Alemilah salah senina-seninandu, asum ibahanna si la mehuli man bandu. Erkiteken si e, mindo kami gelah ialemindu salah si enggo ibahan kami man bandu. Kami enda kap suruh-suruhen Dibata si isembah bapandu. Tangis Jusup tupung ilakokenna tenah enda. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 292, ayat 3, iulih-ulihi dua kali. Responsoria, pujin man Dibata ulu pengalemen. I bas Daud nari, "Pujilah Tuhan, o tendingku, tendi kula ukurku, pujilah gelarNa si badia." Pujilah Tuhan, o tendingku, ola lupa kerina kiniulinNa. Ialemina kerina dosa-dosandu, dingen ipepalemNa kerina pinakitndu. I bas kuburen nari ipulahina kam, ipasu-pasuna kam alu keleng ate ras perkuah atena. Alu kiniulin idemina geluhndu, desken rajawali tetap kam megegeh dingen nguda. Sipuji Dibata ulu pengalemen i bas Kitab Ende-enden nomor 2 ayat 1 seh 2. Ipuji kami. Pengalamen dosa ras pendilo kempak manusia ilakoken secara responsoria, perpulungen kari ngaloi alu rende i bas Rep Kitab Ende-enden nomor 292 ayat 1. La lit ise pe si bujur i lebe-lebe Dibata, sada pe lang. Kerina manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Roma 3 ayat 23. Tapi arah pemere Dibata erpalasken lias ateNa. Kerina manusia irembakken Dibata kempak diriNa arah penebusen si ibahan Jesus Kristus. Roma 3 ayat 24. Begikenlah pendilona, malang erlajar bana. Ning berat pe bas geluhta, menahang ras Ia. Arah enda me sieteh kekelengen e. Kristus enggo ngendesken geluhNa man gunanta. E maka kita pe arus ngendesken geluhta guna seninanta. 1 Johanes 3 ayat 16. Begiken pendilona, usih perbahanenna. Sampati turang senina, dame senang ukurta. Mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 355, iulihi telu kali. Alemi aku, o Tuhan, alemi. ipindo tedis. Pedah Dibata guna si alem-alemen. Dibata erkeleng ate kap man kalak si erkadiola nandangi salah ras lepakna. Ialemi Dibata pe salahta gelah kita pe radu sialemen salah. Nina kata Dibata bagi isuratken i bas Kolose 3 ayat 13, "Ula kam pergelut dingen sialem-alemen salah, adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam arus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu." Tuhu-tuhu malem kal ateta, sebab Dibata kap ulu pengalemi dosanta. E maka mari sipujilah Dibata alu ngendeken i bas Kitab Ende-enden nomor 281 ayat 1 ras 2. Kekelengen Yesus kembak manusia, desken Dibata enggelengi Ia. KekelengenNa malar kap man banta, adi sipake la pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Ngasamken kesah nggit me kepe Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa, kempak temanta ise gia. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Perpulungen banci kam kundul. Genduari mari sidengkehken persembahen pujin i bas kategorial Moria nari. Terpuji gelar Dibata arah persembahan pujin kategorial Moria. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto pe denga sialoken kata Dibata, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, sepaksana kami ngaloken kataNdu i bas kami ngelakoken kebaktin pekan doa wari peempatken enda. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu kami kerina si nehkenca. Gelah arah kataNdu sialoken kami berngi enda, reh ngasupna kami ertoto man baNdu si mabai kami, ras reh ngasupna sialem-alemen salah. Bagi Kam, Tuhan, enggo ngalemi salah kami. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, ras aloken kami kataNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kata Dibata si aloken kita i bas kita ngelakoken kebaktin pekan doa berngi peempatken enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Injil Markus, Markus bindu 11 ayat 25 seh 26. Ogeken kami man banta bagenda kata Dibata isuratken. Bage pe, adi tedis kam ertoto, alemilah kerina kalak si ersalah man bandu, gelah Bapandu si i Surga pe ialemina dosa-dosandu. Adi la ialemindu kalak si deban, Bapandu si i Surga pe labo ngalemi dosa-dosandu. Enda me kata Dibata si aloken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, malem ateta, meriah ukurta, em pengarapen ras toto kami, sebab ipejumpaken Tuhan kita berngi enda. I bas kita ngelakoken kebaktin pekan doa berngi peempatken, amin pe i tengah-tengah runggunta berngi enda silakoken secara live streaming. Menurut kita, kita coba ertimbang. Payo nge siakap. Adi kita mindo gelah ialemi, tapi la kita nggit ngalemi. Payo nge siakap, kita minta pengampunan, kita minta diampuni, tapi kita tidak mau mengampuni. Lit sada turi-turin si turiken Yesus i bas Matius 18 ayat 21 seh 35. Lit sekalak raja atena ertaktak ntah pe erkira ras juak-juakna. E maka kenca ibenakenna perkiran e, isuruhna ngadap sekalak juak-juak si rutang erjuta-juta. Tapi perbahan la ngasup juak-juak e nggalari utangna e, e maka isuruh raja gelah ia ndayaken dirina ras ndeharana bage pe anak-anakna, bage ka pe kerina erta-ertana guna nggalari utangna e. Tapi erjimpuh juak-juak e lebe-lebe raja jenari nina, "Sabar kam nimaisa ya Tuan, kugalari nge pagi utangku e kerina." E maka mekuah ate raja e, isasapkenna, sekali nari kataken kami, isasapkenna utang juak-juak e, jenari isuruhna mulih. Asum juak-juak e erdalan mulih, jumpa ia ras sekalak juak-juak si deban, si rutang man bana piga-piga ribu. Utangna ndai erjuta-juta. Lit sekalak juak-juak rutang man bana piga-piga ribu. Itangkapna dingen icekakna temanna e. Idahna kenca tangkapna, cekakna jenari nina, "Galari utangndu." Maka erjimpuh temanna e lebe-lebena, jenari nina, "Sabar kam nimai ya teman. Kugalari nge pagi utangku e kerina." Tapi la ia sabar, itamakenna temanna e ku bas penjara, seh bali utangna. Payo nge siakap. Perbahanen juak-juak si enggo isasapken utangna erjuta-juta, tapi la ia nggit ngalemi ntah mereken waktu man temanna si rutang man bana ribu-ribu, piga-piga ribu. E maka merawa raja e, jenari nina, "Kam kalak jahat. Erkiteken pemindonndu utangndu si bage buena enggo kusasapken, kam pe aturna mekuah atendu temanndu sapih-sapih juak-juak, bagi mekuah ateku kam." Merawa kal raja e jenari tamakenna juak-juak e ku bas penjara, seh igalarina kerina utangna. Tapi, ya, itulah realita hidup, ma bage perpulungen. Berngi enda ipersingeti man banta, ada tembok pembatas yang mutlak antara Allah yang Maha Pengampun dan orang pendendam. Berngi enda ipersingeti man banta, tidak mau mengampuni berarti menolak pengampunan Tuhan. Ngeri kan? Dendam tidak mungkin bersanding dengan pengampunan. Orang-orang yang dengan sengaja menutup pintu pengampunan bagi dirinya adalah orang-orang yang tidak mendapatkan pengampunan. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas kita ngelakoken pekan doa bas berngi enda, ipersingeti mulihi man banta, adi tutus kita ertoto, ertina rusur kita jumpa ras Tuhan, arusna mbabai kita atau mempengaruhi kita ku biak-biak si bagi si ngena ate Tuhan. Arusna adi tutus kita ertoto, mabai kita teridah biak-biak Dibata e i bas kita. Jadi, ulih pertoton e labo terjeng isehken Dibata sura-suranta. Ulih pertoton e labo terjeng isehken Dibata sura-suranta, tapi si mbelinna i bas ulih pertoton e tertransfer biak-biak Dibata ku bas kegeluhenta. Salah satunya mengampuni. Sak situhuna adi ngasup kita ngalemi salah kalak, kita nge si untung. Payo ya. Beban itu lepas bagelah. Panas hati itu menjadi dingin. Kita si sehat. Situhuna guna kiniulinta isuruh Tuhan kita si alem-alemen salah. Enggo megati sibegiken kan? Salah satu faktor si menimbulkan penyakit dalam diri adalah elem-elem. Dendam. Ketika kita mau mengampuni, di situ proses kesembuhan mulai berlangsung. E maka adi sinen i bas kitab Jakobus, adi ertoto kam, si alem-alemen salah kam. Perpulungen kekelengen Tuhan, perulihen si mbelinna i bas ertoto e labo maka iueken Dibata kerina si nipindoken kita. Ulih pertoton si mbelinna e me kita erdekahna jadi seri ras biak Dibata si jadi ulu pertotonta e. Megati lit si ngatakenca maka kalak Karo e perpusuh kal. Kalak Karo e ia adi enggo kin sigel pusuhna, adi enggo nina gelarna e ateku lang, e sada matawari pe atena lang. Tapi e kalak Karo si la tutus ertoto. E kalak Karo si labo Kristen. Adi kalak Karo si enggo Kristen e lanai bo lit tangkel kuan-kuan si bage. Kedewasaan i bas ertoto e me labo gelah Dibata nehken sura-suranta, sebalikna pertoton e mabai kita guna nehken sura-sura Dibata. Salah sada sura-sura Dibata i bas geluhta e me, berngi enda ipersingeti man banta, gelah kita sialem-alemen salah. Ise nge kita la pernah erbahan salah? Ise nge kita si la pernah erbahan salah? Engkai maka adi salahta ateta isasapken, salah teman man banta lalap la sisasapken? I je maka Tuhan ngajuk kita guna sialem-alemen salah, karena hanya itu yang mabai ketenengen, si mabai kiniulin, si mabai kiniersadan bas kegeluhenta. Ndehara Billy Graham, sitandai ya, Billy Graham, pengkhotbah terkenal, ngatakenca bahwa keluarga bisa kuat, bisa kokoh kalau ada dua orang yang bersedia untuk mengampuni. Adi lit nande bapa, orang tua, anak, ndehara perbulangen, nggit sialem-alemen salah. E mbabai jabu e paguh, teguh. Mungkin kita pernah ngidah sada lukisan, The Last Supper, lukisan perjamuan terakhir, tentang gambaran perjamuan terakhir Tuhan Yesus ras ajar-ajarNa. Nah, menurut sejarahna, si ngelukis e me Leonardo da Vinci. Nina bagenda, "Sanga aku melukis wajah Yudas, begitu gampang aku melukis wajahnya yang penuh dengan amarah itu, karena kuingat musuhku." E maka sanga lukisna wajah Yudas e, lit si segat kel atena, bayangkenna e, gambaren aura marahnya Yudas itu terpancar di wajah Yudas itu, gitu loh. Tapi ketika atena ngelukis Tuhan Yesus, lalap gagal. Lalap rupa lukisen, rupa ayo Tuhan Yesus e la bagi si iarapkenna. Tetap ingatna musuhna ndai, sebab leben lukisna wajah Yudas. Tetap terbayang wajah imbangna ndai bagelah. E maka akhirnya dia putuskan, dia datangi musuhnya itu, dan dia ampuni. Dan dia diampuni kesalahan musuhnya, "Aku mengampuni kam." Mereka berdamai. Lalu Leonardo da Vinci segera pulang dan melukis kembali. Akhirnya ia mampu melukis wajah Yesus yang penuh kasih. Jadi harus ada tindakan, do it. Harus ada, apa ya, dorongan. Kenapa? Karena Dibata enggo leben ngalemi salah kita. Ya, maka berngi enda perpulungen kekelengen Tuhan, berjuang kita untuk itu. Karena nina Tuhan, "Adi la alemindu salah kalak man bandu, labo kualemi salahndu," nina Tuhan. E maka mari kita berjuang untuk si ini. Erkiteken perpulungen kita hidup bersama sesama kita. Kita nggak tinggal di padang gurun. Kita tidak tinggal di hutan belantara sendirian. Kita berteman, kita berelasi, kita berkomunikasi. Dalam kita berelasi dengan sesama, tak selamanya baik dan indah. Di tengah keluarga juga begitu, kan? La tiap wari siangkan, lit kala siangkan ni, bagelah. Ada kalanya kita dikecewakan atau kita mengecewakan. Ada kalanya kita dibenci atau kita membenci. Ada kalanya kita mendendam. E maka harus selalu terbuka pintu pengampunan. E maka sanga Petrus nungkun man Yesus, "Piga kali nge kami ngalemi salah kalak man kami, Tuhan? Pitu kali kah?" Piga kali nina Tuhan Yesus perpulungen? 70 kali pitu kali. La erbatas. E mbabai kita maka mari kita ngalemi salah kalak, bukan berarti bisa mengubah apa yang terjadi di masa lalu. Tapi ketika kita mampu ngalemi salah kalak, e mabai kegeluhen si mehuli ku lebe-lebe kegeluhenta. Kita ngalemi salah kalak bukan berarti tidak ada lagi orang yang tidak suka pada kita. Tapi ketika kita berjuang mengampuni salah orang, e mabai lit kemalemen ate, keriahen ukur i bas kita. Em si arapken i bas kita. Kejam kah siakap Dibatanta? Lang. E ilakoken gelah kita banci sehat. E ilakoken gelah tetap lit kita mejuah-juah. E ilakoken gelah lit keriahen ukur, kemalemen ate bas pusuhta. E ilakoken gelah ula murah ceda kinirsadan e. Ulih megegeh ertoto e me megegeh ka i bas ngalemi salah kalak si deban. Sesuatu yang impossible kah? Iya. Akan impossible kalau kita tidak mengandalkan Tuhan. Tapi akan menjadi impossible ketika kita tetap rembak ras Dibata. Erkiteken kai? Prinsip kiniteken kalak Kristen e me kita ipasu-pasu guna kita jadi pancur keleng ate Tuhan. Kita ipasu-pasu gelah kita banci nehken kiniulin man sekelewetta. Bagi Dibata si katawari pe sikap Ia ngalemi salah kita. Segelah kita pe sikap rusur mbuka pusuh perukurenta guna sialem-alemen salah. Pengampunan tidak bisa mengubah masa lalu, tapi bisa menentukan masa depan. Reh mekatepna kita ertoto ku Dibata, mabai kita reh ngasupna ka ngalemi salah temanta. Adi megegeh ertoto, megegeh ka ngalemi salah teman, tentu dame kal me geluhta. Karena salah satu akar pahit dalam kehidupan ketika kita tidak bisa mengampuni. Mela ateta kita bagi kalak si jahat ndai. Ateku salahku ialemi, salahndu e la kualemi. Kita yang hadir saat ini bukan orang yang seperti itu. Erkiteken kugejapken Dibata enggo ngalemi salahku, e maka alu penampat Kesah Si Badia, aku pe nggit ngalemi salah temanku, ngalemi salah sima-simaku. Seh maka teneng tenita, salang pusuhta, mejuah-juah kita, awet muda kita, meriah ukurta, la lit si gulut-gulutna. Adi kalak la nggit ngalemi, alokenna salahta, alokenna, kita enggo ngalemi salahna tapi la alokenna, urusenna ras Dibata. Tapi kita enggo banci badah pertunduhta. Megati kita me segat ateta kalak, kalak lanai ingetna, kita singet terus. Erbahanca kita lanai medem, naik tensinta, turah pinakitta, ise si ruki. Labo galarina kari apa, pengobatenta. Enggo kita sakit, uang keluarga, la ka ialemi Tuhan salahta ndiko. Liah nari nggeluhta. Tapi berngi enda nina Dibata, bagi Jusuplah kita. Nggit ia ngalemi teman-temanna erkiteken nina bagenda, "Lit sura-sura Tuhan si mehuli man bangku, maka bage kualoken perbeben e." Kalau kita berpikir begitu, mungkin kita akan mampu memaafkan. Lit ate Tuhan ncidahken si mehuli, maka kualoken ranan si meser e. Maka kujumpa kalak si banca segat ateku e. Maka kuhadapi persoalan hidup si mabai gara pusuh e. Mungkin ada rencana Tuhan membentuk aku semakin serupa dengan Kristus. Marilah kita seperti Jusup. Si la ertaktak kerna perbahanen kade-kadena, perbahanen senina-seninana, tapi tetap fokus ke depan. Dia tidak bisa menentukan apa yang terjadi dalam hidupnya. Yang bisa dia lakukan, tetap lakukan yang terbaik, tetap mau mengampuni, tidak ada dendam, sehingga dia menjadi orang nomor dua di Mesir. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Pengasup kami, Tuhan, gelah ngasup kami sialem-alemen salah. Gelah ngasup kami ngalemi salah kalak man kami, ngalemi salah isi jabu kami man kami. Sebab i bas kami ngalemi salah keluarga kami, ngalemi salah kalak si deban, kami tidak mengizinkan amarah, dendam, benci menguasai kami, tapi kami membuka pintu cinta kasih Tuhan berkuasa atas hati kami. Si mbabai teneng tendi kami, salang pusuh kami, mejuah-juah meriah ukur kami, sebab kami iselamatkenNdu, guna kami banci jadi pancur keleng ateNdu. Labo lit gegeh kami, tapi adi megegeh kami ertoto ku Tuhan, tutus kami ngerembakken diri ku Tuhan, ngasup kami sialem-alemen salah. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan, ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken Kata Dibata, mari sirespon Kata Dibata enda. Alu radu ras kita ngakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakungen kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peduariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen ibuat i bas Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25. Lit kalak melumbar mere, tapi tambah-tambah kebayakenna, lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere, maka kam reh bayakna, sampatilah kalak, maka kam pe isampati. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, mari rende kita, i bas Kitab Ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku. Kebayaken si cukup meherga lah kupersembahken. Enda ngenca Tuhan lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipebulat ukurta sipenangki pertoton persembahen ras sapaatta. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Tep-tep kali kami nehken persembahen kami, i je ipersingeti man kami si tuhuna, maka kerina si lit i bas kami uluna i bas Kam nari. Aloken persembahen kami enda, Tuhan, bagi bo si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu makekenca, gelah reh tangkasna kuasa keleng ate Tuhan, janah Bapa, ajari kami, gelah tetap igejapken kami pasu-pasuNdu e maler bas geluh kami. Semaka tetap ngasup kami ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami, susah senang, sehat sakit, suka duka, ras reh ngasupna kami si alem-alemen salah. Sebab Tuhan, Kam enggo leben ngalemi salah kami. Mari Tuhan, Kam si erkuasa nandangi jabu-jabu anak-anakNdu. Lembutkan hati kami. Berikan kami hati seperti hatiMu Kristus, sehingga kami mau saling memaafkan. Kami mau saling mengampuni, sehingga ada damai di tengah keluarga kami. Tidak ada akar pahit dan dendam dan kebencian. Si mabai keriahen ukur kemalemen ate bas jabu-jabu kami. Bereken kesah kinirsadan ku tep-tep jabu-jabu anak-anakNdu, Tuhan, sada arih, sada ukur, antara bapa, nande, anak-anak, perbulangen, ndehara. Uga pe beratna baban geluh si alaken kami. Adi kami siangkan sada arih, sada ukur i tengah jabu, tidak ada persoalan yang berat. Karena kami bersama-sama menghadapinya dan kuasa Tuhan yang bekerja. Karena sungguh-sungguh kami mengandalkan Tuhan. Jauhlah dari kami roh dendam, roh elem-elem, Tuhan. Berikan kami kemampuan mengampuni, sebab Kam Dibata kami, enggo leben ngalemi salah dosa kami. Bujur Bapa si ni Surga, mejuah-juah anak-anakNdu ras keluarga, sehat-sehat, sangap bas kegeluhen, simpar pasu-pasu Tuhan, tama kemalemen ate bas kegeluhen enda, ras pengasup kami kerina anak-anakNdu, jadi pancur keleng ateNdu. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kerina ngawan ni perpulungenNdu belang-belang GBKP, rikut ras kerina serayanNdu, segelah megegeh i bas pertoton. Bage pasu-pasu kerina anak-anakNdu belang-belang GBKP rikut ras kerina serayanNdu, segelah nggeluh si alem-alemen salah. Gelah tuhu-tuhu tetap kami sada arih, sada ukur. Sebab labo lit kami si la pernah la ngelakoken kesalahen. Tapi labo e ka dalan kami rate-ate nggeluh, sebab uga pe ialemi, tidak, Tuhan. Karena hidup kami berharga di mata Tuhan. Karena Tuhan sudah menyelamatkan kami dengan darah yang mahal. Bujur Bapa si ni Surga. Pasu-pasu daerah pekabaren Injil Klasis Pancur Batu. E me Runggun Namokeling, Perpulungen Gunanta, Runggun Basita, Runggun Tinala, Perpulungen Kinala, Runggun Taruna, Runggun Pancur Telu, Runggun Kampung Merdeka, ras Runggun Penungkiren. Pasu-pasu anak-anakNdu i bas jajaran Klasis Pancur Batu, gelah tuhu-tuhu banci jadi perberita si meriah, gelah erteremna kalak si nggejapken kuasa keleng ate Tuhan, janah reh ngasupna si keleng-kelengen, si alem-alemen salah, sebab e penginjilen si tangkas teridah kal i bas kegeluhen enda. Si mbabai kerina kalak ngidah, ise kin Dibata si sembah kami, Dibata si ngalemi, Dibata si ngkelengi, Dibata si dem lias ate. Bujur Bapa, ertoto pe kami nandangi pelaksanaan kebaktin Pekan Doa Berngi pelimaken berngi pepagi secara virtual Zoom. Pasu-pasu serayanNdu pendeta kami, Pendeta Eden Beru Tarigan Runggun Kupang nari, ras pertua diaken sektor Tesalonika. Pasu-pasu song leader kami, bage pe organis kami, i bas ngelai i bas kebaktin Pekan Doa Berngi pelimaken berngi pepagi. Ras kerina kami si hadir bas Pekan Doa Berngi enda, rikut si lenga muat bagin pe Tuhan, mari Bapa, Kam si erkuasa nandangi kami, peturah ukur kekelengen kami, peturah ukur anak-anakNdu, ras pengasup kami si ikut i bas kebaktin Pekan Doa Berngi enda ngaturken waktu kami. Semaka pagi banci pulung ka kami erkebaktin Pekan Doa Berngi pelimaken. Bujur Bapa si ni Surga. Toto pe kami nandangi kekelengen kami, Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti ras naras kami Bapa Rivel Ginting. Malem atena erdibataken Kam, sebab igejapkenna kuasa keleng ateNdu. Semakin sehat, semakin kuat daging kula kekelengen kami, semakin paguh kinitekenna man baNdu, Tuhan. Pasu-pasu keluarga si ngadep-ngadep. Pasu-pasu pe kami si ngelai i bas kebaktin pekan doa berngi si peempatken berngi enda. Tuhan, aloken pelayanen kami enda, ajari kami, berikan kami hati seorang hamba dalam melayani Tuhan. Sebab enda kerina lakoken kami guna kemulian gelarNdu. Pasu-pasu bangsa ras negara kami, Tuhan. Jaga kawali bangsa kami, semaka tetap lit dame, tetap terjaga kiniersadan negara, kesatuan Republik Indonesia si berbineka tunggal ika. Ajari kami anak-anakNdu i tengah-tengah bangsa Indonesia enda, semaka kami banci jadi pancur keleng ateNdu. Pasu-pasu anak-anak kami, Tuhan, KAKR ras Permata. Ajari orang tua jadi usihen man anak-anak kami enda. Subuk si kitik denga bage pe si enggo mbelin. Subuk si langa sekolah bage pe si enggo erdahin. Gejapken anak kami kuasa keleng ateNdu. Tutus ia bas sekolahna, bas pendahinna. Jagaina dirina. Metenget ia bas pergaulenna. Pertumbuhan anak kami si kitik denga pe mehuli i bas kuasa keleng ate Tuhan. Semaka tuhu anak-anak kami enda jadi rudang-rudang si merim i tengah jabu, i tengah gereja, ras i tengah bangsa Indonesia. Bujur Bapa, terpuji, termulia gelarNdu, enda me pertoton persembahan ras syafaat kami, reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Tuhan erpalasken pertoton Santo Fransiskus Asisi. Tuhan, jadikan kami perkakasNdu si maba dame, i ja lit perubahaten kami maba kekelengen. I ja lit kejahaten, kami maba perdamen. I ja lit aru ate, kami maba kiniteken. I ja lit kelsehen, kami maba pengarapen. I ja lit kegelapen, kami maba terang. I ja lit ate ceda, kami maba pengapul. O Dibata si Mada Kuasa, bere man kami gegeh segelah kami labo mindo gelah iapuli, tapi ngasup guna ngapuli, labo mindo gelah iangkai, tapi ngasup guna ngangkai, labo mindo ikelengi, tapi ngasup guna engkelengi. Sabap i bas kami erpemere, i je pe kami ngalo. I bas kami nggit ngalemi, kami pe ialemi. Kinigenggengen i bas kiniseran maba kami bengket ku bas kesenangen si rasa lalap. Amin. Gelah reh tetapna ukurndu i bas nehken perpadanenndu man Dibata. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 340 bait 1 ras 3, Jesus Kam Tuhanku. Kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si latna. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, berkat dingen bengketilah kegeluhenndu. Saksikenlah man doni enda maka kam kalak si megegeh i bas ertoto man Tuhan, bage pe si alemen salah man temanndu manusia. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Senina ras turang, sikataken bujur man Tuhan, kebatin pekan doa i bas berngi si peempatken enda enggo banci silakoken alu mehuli, janah Kata Dibata pe enggo seh man banta kerina. E maka mari sipakeken waktunta kentisik i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Senina ras turang, banci kam kundul kerina. Sikataken bujur, i bas berngi enda enggo banci silakoken pekan doanta i bas berngi si peempatken. E maka man bandu, pendeta, pertua diaken sektor Kolose, song leader, tim IT, organis, ras bage pe man banta kerina si melayani bas wari si sendah, ikataken kami bujur man bandu, Dibata tetap si masu-masu kam, Dibata tetap si mereken gegeh kengasupen man bandu, gelah i bas wari-wari si reh enda pelayanenndu, pelayanenta kerina semakin luar biasa. Janah momo man banta maka berngi si pepagi kita bengket ku bas pekan doa berngi si pelimaken, e maka mari tetap sisikapken waktunta, gelah tetap kita banci ngikuti pekan doa enda seh ku wari pepitu, e maka tetap sijaga kesehaten. Janah i bas berngi si pepagi, kita ilayani Pendeta Eden Beru Tarigan, Kupang nari, ndauh ia enda Kupang nari, e maka mari sisempatken waktunta guna radu ras kita pulung, rikut pe ras pertua diaken sektor Tesalonika i bas pelayanenna i bas wari si pepagi. E maka mari tetap sijaga kesehatenta, sisikapken waktunta. Bagenda me kata si banci ipeseh kami man banta kerina. Salam i bas kami nari si melayani i bas berngi enda. Shalom.